guys. Ito yung nakita guys. Lami na dyan sila guys. Oh. Nawa ha. Wa na kasada guys. Gamay na lang kayo. Oh guys. Ano yung maayo guys ay nalimutan. Grabe yung pangguba. Karon guys maglakaw ko ani kainiton ha. Kinainitan maglakaw ko ani na. Ato ko mag-atak dito. Ano guys? Ada ko guys, sakay. Diba?